My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lead Pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Tiwelenga mavesi awiri ku Deuteronomy 28 verse ya 13 ndi 14, komanso tiwelenga Mlaliki 3 verse 11. Mlaliki 3 verse 11. Tiyamba ndi Deuteronomy 28 ndime ya 13 mpaka ya 14. Ndipo Yehova zakuyesani mutu, si mchira ayi, ndipo mudzakhala wapamwamba pokha, si wapansi ayi, ngati mudzamvera malamulo a Yehova Mulungu wanu amene ndikuwuzani lero, kuwasunga ndi kuwachita, wosapatukira mawu onse aliwonse ndikuwuzani lero, kudzanja lamanja kapena lamanzere, kutsata milungu ina kuyitumikira. Mlaliki 3 verse ya 11. Mlaliki 3 verse ya 11. Chinthu chilichonse anachikongoletsa pa mphindi yake, ndipo wayika zamuyaya mu mtima yawo, ndipo pali munthu angalondoletse ntchito ya Mulungu wazipanga chiyambire mpaka chitsiriziro. Ena muli ngati ine, munakula nyengo ija yomwe tsiku lina limakhala makamaka mwezi wa Septembala. Ndiye mawa wa tsiku limenelo pa MBC wowulutsa mazanena kuti kuno ndi ku Malawi Broadcasting Corporation MBC, nthawi yakwana 9 koloko. Akangotero imayamba nyimbo, lelo masewera kuthela, ntchito zako zochititsa manyazi mbale. Ndiye kuti iweyo kati unalemba nawo mayeso, wakhala pa wireless uli khuma. Chomwe chimandabwitsa nthawi imeneyo, makolo samamvera nawo tsiku limenelo wireless. Ndiye amayamba kuwulutsa mayina a anthu amene asankhidwa. Ndiye zimapezeka kuti iwedi masewera kuthera suli pa gulu lomwe lasankhidwa. Makolo akabwera programu yatha, ndiye amati achimwene zayenda bwa. Iwe nkumadabwa kuti bwanji simunangomvera nawo kuti mudziwe nokha kuti ine sinasankhidwa. Koma ukakhala kuti wasankhidwa, ndiye tsiku limenelo umathamanga ngulowa mbafa mmamawa, pamene masiku ena susamba mmamawa. Ndikusamba, ndikuvala, ndikunyamuka pa khomo, kholala mbali imodzi lili lokweza,
ukuyenda one shoulder high, kuzungulira kwa zinzako wose, ndikukadzera kuja kumene mtsikana ujana kukana chibwezi kuja, akakuone kuti iweyo wasankhidwa. Azinzako amene sanasankhidwe ali khuma, koma iweyo amene wasankhidwa, amene wapambana, sumakhumata nawo, umasangalala chifukwa iweyo wapambana. Mulungu pa Deuteronomy lonjezo lake kwa ana ake ngokhala kuti inuyo mukakhala womvera mawu anga ndikuwatsata wosapambuka, ndikuyamba kupembedza milungu ina, inu muzakhala wopambana, ndipo inu muzakhala apamwamba wosati apasi. Eti muzakhala mitu wosati michira. Kodi munthu wapambana, Mulungu wakukwezeka, ndiwe mutu kutsogolera, uziyenda mokhumata moapepesa amene ali m'musi mwako, uziyenda mokhumata moapepesa amene ali kumbuyo kwako, umayenda ndi mdidi, umayenda moti kumlaliki akuti Mulungu anakongoletsa zonse pa mphindi yake. Ndiye kuti mmoyo mwako ukakhala kuti wapambana, Mulungu wakongoletsa moyo wako pa mphindi imeneyi. Popeza Mulungu wakongoletsa moyo wako pa mphindi imeneyi, iweyo dzuka nuwale. Usatenge katani ndikubisa kuwala kwakoko. Ndikukumbuka dzana mtsikana wina anali wa polisi, ndi atangokwanitsa zaka 20 anachita retire. Kenaka basa anapita ku island kumene anthu amapita kumakasambitsa nkhalamba. Ndiye dzana anazatola, anazayika chithunzi pa Facebook, koma apapa anazabisa pambalipa chithunzi icho anazabisa kusonyeza kuti kuli munthu kuseliku koma wambisa. Ndiye nkunena kuti ine Mulungu wandiyendera. Ndiye aliyense amene amachita comment amati koma kati Mulungu wakuyenderani mwabisiranji chomwe Mulungu wakupatsani. Ndiye dzulo wazayika chithunzi chomwecho atachotsa chobisacho, ndiye pamene paja nkhope ya mzungu nyamata ali pamenepo, ndevu zake zometera bwino, akuti ndagwira mzungu. Ukapambana subisa kupambana kwako. Ndanena kuti Mulungu amafuna ife ngati ana ake tikhale wopambana pa moyo wathu, ndipo tizinyadira kuti ife ndife wopambana. Kodi ana Mulungu tikuyenda mokhumata pa dziko lapasi chifukwa cha ndiye funso lomwe munthu ukhoza tsopano kuzifunsa
ndi Loti, ine ndimamkhulupirira Mulungu ndipo ndimamutsata m'moyo mwanga. Kodi kuti ndikhale moyo wopambana pa dziko lapansi lino ndi zitani? Kuti moyo wanga utsopano ndikamaukhala tsiku ndi tsiku ndiziona chigonjetso ndi chipambanitso. Kupatula kuwerenga mawu a Mulungu, kuwasunga, kuwatsata, kupemphera, kukumana ndi anzanga pamodzi ku chalichi, kupangira Yesu Khristu umboni, kodi zina zomwe ine ndiyenera kupanga ngati mwana wa Mulungu kuti ndizipambana m'moyo mwanga ndi chiyani? Mneneri Habakuku pa Habakuku 2 ndi 3 akuti, lemba, ulembe pansi maso mphenya ako. Uwalembe pansi kunena kuti wowawerenga awagwire maso mphenyawo ayambe kuthamanga nawo. Kodi inu ngati mwana wa Mulungu muli ndi maso mphenya a moyo wanu? Kodi inu ngati mwana wa Mulungu muli ndi maloto otani a moyo wanu kuti Mulungu ine aufuna ndizakwaniritse izi m'moyo mwanga? Kodi cholinga chanu cha moyo wanu ndi chani? Mukamadzuka mmawa uliwonse mumanena kuti kodi lero ndichitanji ndikwaniritsanji? Kodi sabata ino ndichitanji ndikwaniritsanji? Kodi mwezi uno ndichitanji ndikwaniritsanji? Kodi chaka chino ndichitanji ndikwaniritsanji? Tsiku lina munthu wina akuyenda pa galimoto yake, akufika pa roundabout, akupeza pa roundabout pali munthu akukonza maluwa, akuyima akuti, abambo, ndimati mundithandize munisonyeze njira. Gardener uja kuti, ndikusonyezeni njira, mukupita kuti? Akuti, ndikupita kulikonse. Akuti kati mupita kulikonse ndiye tengani njira ina iliyonse ikakufikitsani kulikonse, musandivutitse ine ndosamalira maluwa. Anthu ambiri tikuyenda moyo wathu koma sitikudziwa kumene tikupita, sitikudziwa kumene tikulinga. Mukawaona Amalawi akuyenda pa msewu, umachita kudziwa kuti awawa angonyamuka pa khomo, akuyenda alibe cholinga, kumene akupitako sakudziwako, akafika kumene angathe ufika, akakhota pamene angakhotere, akabwerera pamene angabwerere, akungoyenda kuti dzuwa lilowe. Kukakhala kumudzi amanyamuka pa khomo kuti, ndimati ndipita patsidya maungaona phiri. Kwabwera alendo amaya kuti thamanga apita patsidya ukaona phiri. Akakafika kuja, anafika pano ndiye atengana ndi anzawo akuti apita ukaona chisale. Mwana kuoloka mtsinje kukafika kuja, anafikadi atengana akuti apita ku trading center. Ndoda kundondozana kupita kumene sakudziwa chifukwa alibe cholinga cha tsiku limenelo m'moyo mwawo. Ndi chifukwa chake ife
kawiri sitiuza anzathu kuti koma muli kunyumba muli ndi mpata ndingabwere nzakuoneni. Timangonyamuka kupita kunyumba kwa kukampeza mzathu akulima koma takhala basi tufuna yamba ucheza. Malo moti timfunse mzathuyo ndipatse langa khasu tizicheza ndizikuthandiza. Chifukwa ife tilibe cholinga moyo mwathu. Moyo wa mtundu umenewu si moyo umene munthu ungapambane nawo ayi. Sungakhale moyo wopambana, ungakhala utakhala mkhristu wozipereka ku zonse za moyo wako wauzimu, koma iweyo ngukhala wopanda maplani, wopanda masomphenya ayicho chomwe iwe ufuna kukwaniritsa pa moyo wako, sizingatheke. Pali video clip ina yake inandiseketsa ya ku Lesotho. Munthu waima pambali pa msewu, ndiye akubwera mzungu ina wake, ndiye akumfunsa funso munthu uja, kodi msewu umapita kuti? Ndiye munthu uja poyamba ine ndinayesa kuti munthu uyu ndi wachipongwe kwambiri. Mzungu akufunsa, kodi msewu upita kuti? Ndiye munthu uja ananena kuti ukupita uku, ukupita nso uku. Wakhala chete. Funso sanafunse bwino, amayenera kuti ine ndupita ku Blantyre, kodi msewu ndi wa ku Blantyre? Munthu uja nakati eya, kati mupita ku Blantyre mulowere uku, mukalowera uku muzipita ku Lilongwe. Munthu zikhala wodziwa kumene ukupita, chifukwa ukadziwa kumene ukupita zikuthandiza kukana zinthu zina zomwe zikusokoneze pa ulendo. Akuluakulu ukamapita ku Blantyre, ine ndimadziwa malo awiri amene ukhoza kusangalalapo. Padedza kuli Dedza Potare. Ku Dedza Potare amaphika makeke abwino, komanso khofi wawo umachita kulimva fungo la khofi kununkhira. Ndiye pali malonso ena chapa Baraka Market paja, Chikondi stopover. Kale ine mmadutsapo mati Chikondi stopover malo amowa, koma tsiku lina nimapita kuzomba ndi mwana wanga, ndi anati dadi tiime apa tigule nyama, amaotcha nyama pamene pa ya nkhuku. Amwene nthawi zonse ngamapita kuzomba kapena ku Blantyre ndinaleka kuima pa filling station pa nchewu, ndimakayima pa Chikondi stopover amaotcha nyama ya nkhuku yabwino. Tsopano ukafuna kuti upita ku Blantyre sufuna uchedwa, pa Dedza Potare suima, pa Chikondi suima, chifukwa uli cholinga kuti ukafike ku Blantyre. Mumoyo muno muli zinthu zambiri zomwe zimaoneka za nyezi zoti ukhoza kuyamba kumapatuka ndi kukhazikika pa zinthu zosathandiza moyo wako, chifukwa ulibe cholinga china chilichonse pa moyo wako. Ukafuna upambana mmoyo mwako ngati mwana wa Mulungu, khala ndi masomphenya, khala ndi maplani a long term, medium term, short term. Number 2, tanena kuti munthu tsopano ukudziwa kumene ukupita. Uzikhala ndi mtima uja umene umafuna nthawi zonse uzitsata cholinga chakocho. Muchizungu amati passion. Passion. Ndapereka kumbuyo ku chitsanzo cha ulendo wa Kinapiri, cha ulendo wa Dunduzu Chisiza. Anali ndi passion, mtima woti ine ndikwaniritse ichi.
chinthu chimenecho ndikumakhala mu maloto ako kwambiri. Nthawi ina ndikuphunzitsa ku youth, ndiye nyamata wina nati, bambo ine ndimakhumbira kwa basi, ndimakukhumbirani kwa basi kuti mumaphunzitsa. Ndiye namuwuza kuti vuto la youth mumafuna gome ilo, ndiye iweyo umakhumbira kuti ulalikire pa gomepo. Ndikuuze momwe ndinayambira ine, akuti ndandiuzani nguti udziwa kuti ine ndimalalikira mu stadium. Mu stadium kuti nguti mmutu mwanga uku kumene nakulira ku NRC kunali nkhalango ya malayina. Ndimapita kumeneko ka Bible kanga ka Gideon kacha kamthumba, ndikufika pa malayina paja kutsekula Baibulo nkuwerenga, ndikuyamba ulaliki, nkulalika tsopano pa mapeto ndikufuna kuti amene mufuna ulandira Yesu mukweze manja. Ndiye ndimayiloza mtengo, zikomo achemwe ali chifukwa cha dzanja lanu, zikomo inu chifukwa cha dzanja lanu, zikomo amene makweza manja bwerani kutsogolo kuno tipemphere mulandire Yesu. Ndikuyilandiritsa Yesu mitengo. Nthawi ina ndimachoka ku NRC kuja kuyenda msewu wobwera kulikuni ku chipatala. Ndiye nthawi imeneyo kunalibe nyumba zomwe zilipo lero. Tikangochoka pa NRC timafika pa grocery ya Madude, tikatero tidutse mudzi wa Maziro, kuchoka pa Maziro panalibenso nyumba zina. Ndiye umatuka mayenda masana aja uli wekha, ndiye ndimangouona mseuja ngati stadium. Ndiye ine maziona ngati ndine Billy Graham. Ndiye ndimawerenga mawu a Mulungu, ndikuyamba kuyilalikira mseuja kuti stadium yadzala ndi anthu. Tsiku lina ndinayamba kudutsana ndi abambo ena, anandiyang'ana kenaka anatembenuka ziti, koda chimwene muli bwinobwino? Nauza ndili bwinobwino ndiulalikira. Passion yolalikirayo inayamba ndili mnyamata. Maulaliki anga woyamba sanali mchalichi, sanali pagome, anali kulalikira mitengo, kulalikira misewu. Koma ndimayigwiritsa ntchito passion iyo, ndimawira mkati mwanga. Akazi anga titangokwatirana kumene anali pa ntchito yomandigwedeza kundidzutsa. Bwanji mulalikira, ndiye undidzutsira wosamangomvera ulalike. Pano amagona samvanso kuti mmalalikira. Mpaka nalero ndimalalikira kutulo. Nthawi zina ndimangodzidzimukanso kuti Jesus dzidzidzi, kuti ndimalalikira. Ndiye njira yopita kupambana mmoyo mwako. Tinakamba kumbuyoko, tikukamba za ntchito. Munthu umapambana kati ndiwe wogwira ntchito molimbika. Ndinafunsa kuti kodi akuntchewu mulipo muno. Ine dzina langa ndine Zingalume njuchi phula mtenga. Kodi ninakuuzani za nyamata tinali naye ku secondary Sungaunyolo? Sungaunyolo ndampeza ali form 4, ife tili form 1. Kwawo kunali kujeni ku Mnambuma. Sungaunyolo atabwereza 8 kawiri anaganiza zokwatira. Wakwatira kubereka mwana pakhomo pakuvuta, anapita kutheba zaka ziwiri. Koma kulowa mu mgodi kunamuwawa Sungaunyolo. Akugwira ntchito akuti ine sinzabwereranso kuno. Ngubwera kumudzi.
achokera kutheba ndikupita kwa headmaster wa primary ya pamudzi pawo ndifuna uzayambanso 8. Head ameneyo masiku ameneyo anali munthu wozindikira, anamulola munthu wa pabanja kuzayambanso 8. Analowa mklasi, anakhoza mayeso nkupita ku Robert Break. Pa holiday ya August September amaonetsetsa kuti agalauziretu akamanyamuka atamaliza galauza kuti mvula kalelija mvula imati November yayamba kale, kuti mvula ikamayamba November akazaka adzale, tikatsekera December iyeyo akangofikira upalira ndi kuthira fetereza. Amakhala choncho mpaka form 4. Yafika nthawi ya mayeso, holo ili kuntunda, ife maklasi athu ali ku form 1 ali kumusi. Ndiye amataka machoka ku mayeso, akudutsa atuluka m'mayeso, iyeyo amakhala kuimba zivute zitani sunga sazagwa, zivute zitani sunga sazagwa. Atatuluka mayeso a form 4, ine ungakhale ndinali wa form 1 woti ndiupita ku form 2, ndinanyamuka kuyena rasi kucha kubwera pali kuni boys kuzaona mayeso. Chomwe ndimazaona mayeso ndiwone kuti sunga wakhoza, koma sunga unyola anakhoza. Sunga unyola anasankhidwa kupita ku polytechnic, ndikuchita graduate ndi Bachelor of Science in Engineering. Zivute zitani, ine ndine mwana wa Mulungu sinzagwa. Ndiye mtima umene mwana Mulungu ayenera kukhala nawo, mtima wosachita give up easily, wosati chifukwa chinthu chavuta ndiye iwe uchileke. Maujeni mababu ya mumadziwa, mababu osati izizi koma mababu aja timayika mnyumba. Munthu amene analenga babu ija Thomas Edison anayesera kupanga babu 9,999 times. Ka 10,000 ndi pamene anakwanitsa kupanga babu. Kodi inu mwayesera zinthu zotani mmoyo mwanu ndikuzisiya? Munayesera kangati? Panali anthu ena anapita kumalo kumene anthu amakumbako golide. Golide akayala, mwala wa golideyo umayala mtunda, umapanga ngati kamtsinje chonchi kuyala. Ndiye anthu amene amadziwa kuti dera ili li golide amakumba ngumayesera malo osiyanasiyana. Ndiye anyamata amenewa analipo awiri. Wina akukumba wayenda mtunda golide osampeza. Basi anatuluka kumuuza mzake, aise basi ndaleka, ndakumba chimtunda chomwe palibe golide pano ndaleka. Mzake ujala chabwino bwine ndipitirizabe ukumba. Ye uja kumapita, mzake ujazidi uja kuti wakumba mtunda wotali kwambiri, bwanji ndikaone mtundawo. Anakalowa dzenje lomwe amakumba mzake. Kuyenda munthu uja anaenda anakumba mtunda wotali deti. Nditayesera ndione apa, mwina doti ili nlofewa kuposa kuja kukumba ye. Mzake uja anangoti piki imodzi ta yachitatu kuchita kuchiona chimwala cha golide chili pamenepa. Anayamba kukumba golide. Munthu anakhala wolemera zedi. Mzakeyo anafa ali mphawi chifukwa he gave up.
mapika 3 okha golide anapezeka. Kodi inu munasiya kupanga chiyani pa moyo wanu chifukwa choti zavuta pang'ono? Wosamasiya kukwaniritsa maloto wanu chifukwa choti zinthu zikulimba pang'ono. Zinthu za moyo uno zimalimba kumene. Kati ufuna kuona kusintha mmoyo mwako, khala wokonzeka kulimbana nazo zolimbana nazo, wosachita nazo mantha. Ndikukumbuka ine mlamu wanga atabwera kuchoka ku ntchisi kuzandiona ndatuluka mchipatala. Wabwera ndi azichemwali anga, ndiye kuti koyambirirako amene amayankhula kwambiri akhumata ndazichemwali anga. Iye anangokhala nanga si mlamu wanga, aziyankhula ndachimwene awo. Kenaka akazanga anabwera kuwayitana zilamu awo kuti apite ku kitchen. Ukakhala mlamu wakazanga sindiwe mlendo, ukangofika amangokupatsa mpata wopuma pang'ono, kenaka chakudya ukaphika nawo. Andiwe munthu wamkazi akuphikire mkazi nzako. Ndiye tatsala awiri. Ndiye mlamu wanga anati, Alamu, ineyo ndimati nkufunseni funso. Ndikuti yefunsani. Kodi mground ya mpira player wopanda mpira maplayer anzake amamthamangira? Ndikuti ayi. Akuti player wopanda mpira palibe amene amamthamangira, koma player amene ali ndi mpira atimu inayo amamthamangira kuti amlande mpirawo. Ndiye nthawi zina zikavuta kumlanda mpirawo amamponda. Ine akuti Alamu usadandaule, Satana wakupondani mwendo, mwachoka mwendo, mwaduka mwendo, koma ubwino sana upondeni pakamwa, mupitiriza ulalikira uthenga wabwino. Wosaleka kuchita zomwe Mulungu anayikiza mmoyo mwako chifukwa choti unakhumudwa. Munthu amene amakhumudwa ndikugwa pasi, koma ndikudzuka, ndikusasa fumbiro, ndikuyamba kuyendanso, amamaliza mtunda. Ana Mulungu, ndikakuwuzani kuti chifukwa choti inuyo ndinu akhristu, moyo wanu uziyenda mwase popanda vuto, ndikukunamizani. Ndiye kuti Satana anafa. Koma kati Satana ali moyo, ndipo akudziwa kuti inuyo chomwe mukutsata mmoyo mwanu ndi chinthu chomwe chizapindulitse moyo wanu, muzakumana ndi mayesero osiyana-siyana, muzakumana ndi zinthu zosiyana-siyana zokukankhirani mbuyo. Koma inuyo pitani mtsogolo. Mukumbuka ndimakuwuzani sabata iyo za nyimbo anayimba nyamata aku Chansa College. Akuimba foni kumudzi, makolo chakudya sopo zandithera, tantumizirani pang'ono. Akuti mwanawe nafenso patakali pano kumudzi kuno zativuta, ndi ndalama yogulira ndi gaga amene tilibe. Koma mwanawe kumbukira wamwambamwamba, chifukwa Mulungu wamwambamwamba amasamalira ndi mbalame zomwe.
mwana wanga pemphera koma usayime uziyenda. Pemphera koma usayime uziyenda. Yinde patsogolo pako pali chitunda koma usayime uziyenda, chifukwa pa mapeto pa chitundapo kuli mtsetse. Kugwa pansi sikulephera. Kulephera ndi kugwa pansi ndi kukhala pomwepo wosadzuka. Amene amagwa pansi ndi kudzuka nkuyendanso amapambana m'moyo mwawo. Naponso kulephera si vuto. Vuto limakhalapo kuti ukalephera iweyo wosatengapo phunziro kuti ukalephera bwanji. Dzulo unagwa yapa, kumene kuja si vuto ayi, ndi ngozi. Koma mawa ukazagwa malo omwewo, mwala wake omwewo, iweyo ndiwe mbuzi, suphunzira. Chifukwa dzulo utagwa umayenera kuyang'ana kuti oo ndinagunda mwalawo, kuyambira lero ndizisamala podutsa. Koma kuti uzagwenso kachiwiri ndiwe mbuzi wogona. Tisalephere kupita chitsogolo chifukwa tikuchita mantha kuti tilephera. Tisalephere kupita kutsogolo chifukwa tikuchita mantha kuti zinthu mwina siziyenda. Ayi. Inu makolo ananena kale. Zinazi makolo ananena kale ataona. Kali kokha nganyama, tili awiri ndi anthu. Masiku ano timakamba za ma partnerships ndi ma network. Zinthu zomwe ufuna kukwaniritsa m'moyo mwako uzapeza kuti pawekha sungachite zonsezo. Ndakhala ndikuwuzani ine timalima eti sindakhala ndikunena chonje. Inu muganiza kuti mukabwera ndikakutengerani kwa Namalango kwa Mpinguko, ineyo mukaniona nditagwira khasu m'manja? Muganiza chonjo? Singaligwira ndinetu khasu. Kula Nyamata kumeneko kula zimaya zibambo ndamene amagwira khasulo, ine ndimauza apa pangani choncho. Kodi apa mwapanga bwanji? Kodi apo mwatani? Akulima ndiwo, iwo angamachoke munda mwanga mumakauza anthu kuti ndimalima ine. Akunena munda wanga, akulima ndiwo, ndulima ndine, koma khasu akugwira ndiwo. Kukapanda ine khasulo sanakaligwira, ndulima ndine. Sanga mapite kumanyada kumidzi kuti amalima kunena kuti munda wangawo, ndulima ndine. So masomphenya ako umawakwaniritsa kugwiritsa ntchito anthu ena. Awo ndimalima nthochi kusalima, ndili chimunda cha amakalima nthanji kusalima, koma amalima chifukwa anthu amene ali kusalimako samadziwa kalimidwe ka nthochi. Ena anayamba kugwira ntchito m'mundamo kalekale, nthochizo amazisamalira, koma kuti nzeru ifike yoti nawonso akayambe kulima zawo aying'o mpaka na lero. Koma ngonena aya nthochi timalima ndife izi, simulima ino, simulima ino. Ndiye ukafuna upambana m'moyo mwako uzifuna ma partners ndi ma network. Koda anzanga amene ndikhoza kumagwira nawo ntchito ndani?
nakuwuzani kuti ine mwana wanga ntchito yake yomwe amagwiritsa ntchito kamera, kompyuta, laptop ndi drone. Koma nthawi zina amafuna chithandizo cha zinzake. Iyeyo ali ndi kampani yake amati Ntanga Mbewu, mzakenso ali ndi kampani yake, ali ndi mzakenso wina. Nthawi zina amapeza ntchito yoti kufuna anthu awiri, amauza mmodzi, I say tsiku lakuti ungakwanitsa kundithandiza ntchito, amathandizana. Tsiku lina nthawi yomwe ndimapita ku chipatala ku South Africa, timanyamuka kunena kuti sitiudziwa kuti tikakhala nthawi yotani. Iyeyo anali ndi ntchito zina zomwe makastoma ake analata mpatsa kale, sanavutike ayi. Anangowauza makastoma aja, ndikupita ku South Africa kuchipatala ndi abambo anga, uje abwera azagwira ntchito imeneyo, ndipo ndikutsimikizirani ntchitoyo sizasiyana ndi yanga. Azinzake aja anamugwirira ntchito ija, anachita maintain ma customers ake, analipiridwa azinzake aja ndikumgawirako iyeyo 20%. The important thing inalionena kuti ma partners ake aja sana anamthandiza kuti ma customer ake asatayike. Weka sungapange zinthu nkupambana. Create networks and partnerships. Dzulo tinanena kunena kuti Mulungu akayamba kukupambanitsa mmoyo mwako, ukayamba kuchita bwino mmoyo mwako, kupambana kwako kuja kusamathere pa iwe. Vuto lalikulu la mtundu wanga ku Malawi kuno ndilonena kuti timafuna kuti ife tokha tikhale wopambana. Koma ukapambana, yamba kuyang'ana kuti kodi amene ndingawathandize kuti apindule pakupambana kwanga ndani. Bill Gates mwini wake wa kampani yotchedwa Meta, yomwe imayang'anira Facebook, WhatsApp, I think kodi ndi Instagram yemwe, ndi billionaire. Koma kampani yake ya Meta, antchito amene Bill Gates anawalemba muli mabilionea momwemo mamilionea. Iyeyo bilionea walenga mabilionea ndi mamilionea ena. Khalidwe limene lino lomwe ifa Malawi tiyenera kuphunzira. Wosa tsogola wekha ndikusiya ena mbuyo. Nthawi zina kazanga amanena kuti koma inu ifetu tinakakhala pabwino kwa basi posa pamene tilili. Ana amene adutsa pakhomo pano, ukamawawerenga achulukire. Bwanji tinakakhala kuti basi timangokhala tokha, ndiye kuti tinakakhala pabwino. Munditsata ine ng'ono wanga panopa wina ndi Assistant Commissioner of Police, ndi officer in charge kuujeni kumangoji. 2 weeks ago anaendetsa galimoto choka kumangochi kubwera kuzandisiyira nsomba, mbatatesi ndi tomato. Chimwene ndinabwero zakuonani basi ndinabweretsa izi. Ndinakadya nsomba ine ndinakapanda kumsapota.
kuthandiza anthu ena kutukula miyoyo yawo ndi banki. Bankiyo imazafunika pamene ikufunikadi, sifunika tsiku lililonse. Sifunika tsiku lililonse. Ine nthawi zina ana skulu amene ndinaphunzitsa, ndimaphunzitsa ngati ntchito, koma ndimapitiriza pa uphunzitsipo ngumapatsa chisamaliro ngati munthu. Ana skulu ukapeza wachoka ku Blantyre akubwera kuzandiona, wina chaka chatha amakhala ku England kubwera kuti ndatsika ndege pakiya, madzulo ano ndi ukakwera yopita ku Blantyre. Chomwe ndinayamba ndadukiza nanena kuti poti ndi ukatsikira ndege ku Lilongwe ndikaawone aphunzitsi anga. Tinacheza anandisira perfume wa ku England. Ukapambana moyo wako, funafuna anthu ena amene uwapatse chithandizo nawo satukuke. Nthawi nake tinali pa maphunziro amene amatiphunzitsa anali mlaliki wina anachokera ku Ghana. Ndiye amanena kuti agogo anga amadziwa mankhwala TB. Tira ng'ono kumabwera anthu kwathu wodwala TB. Agogo amangolowa mtengo alowera apa pobwera kutulukira apa. Amabwera atadula timitengo tiwiri totere, amampatsa munthu uja ngumuza kuti tafuna. Munthu uja tafuna ali uzimeza malovu, uzitafuna mpaka na kuwawa kuti munthu uja tafuna amaliza. Kenaka aka ukatafune mawa, akatero munthu wachira TB. Ali lero ine nakakhala wolemera lero, koma vuto agogo amalowa wokha mtengo, samafuna wina aliyense walondole. Ndi chifukwa chake lero alowera apa atulukira apa, mawa azalowera apa azatulukira apa. Samafuna kuti wina aliyense adziwe kuti agogo akapita amakadula mtengo wanji. Anapita ndi nzeru yawo. Lero ife zidzukulu zawo ndife amphawi. TB atakaluvuta anthu mu Africa. Ukabisa nzeru zako, kubisira ana ako, kubisira zidzukulu zako, watayika. Mumadziwa kuti ine ngangochoka pano, chinthu choyamba chomwe ndimapanga ndikafika ku nyumba, mauthenga angawo ndimatumizira ana anga, ndimatumizira zibale anga. Kati samvera ndi zawo, koma ine ndiwatumizira. Kati azinena kuti zitinso uyuyu suja chani, msuweni wanga uyu akandiuze chani. Makamaka wakhala mchewa ndiyo maganiza mopotoka kwa basi. Ana oberekedwa ino angandiuze chani mwana oberekedwa pamodzi pano. Ndiye ine zinanipsesa mtima. Ndinapita kumudzi ndikukamangira nyumba azichemwali abambo anga nguti mumuone mwana woberekedwa. Ndikapita ndimatenga zinthu kufika pamudzi kungogawira azichemwali abambo anga. Koma kazeni ena afe simutiganizira. Ndiye nawuza kuti mzimu wa bambo anga sungadzuke kumanda chifukwa choti sindinakuthandize iwe. Koma awa ngapanda wathandiza abambo anga akhozudzuka kumanda kuzandivutitsa. Thandiza anthu ena chifukwa choti iwe wapita kutsogolo. Ndimalize, timapambananso mudera lomwe ukupanga chifukwa choti umafunsira nzeru.
tsiku lina tinatuluka muno, kutuluka kufika mu ujeni umu mu vestry msanga upemphera, ngutuluka upita panja, atsogoleri awa ananyamuka umapita, tinatha 15 minutes ndabusa panjapo, kuyamba kukamba, kukhazikika, kugawana nzeru, koma tonse timalima nthochi, nguyamba ndiye mukamacheza chonchuma zazindikira kuti ine apa sindikukhoza kwenikweni apa. Dera lomwe ukuchita zinthu uzifuna nzeru zina zowonjezera pamene popo. Ine anthu amandifunsa, kodi iwe unapita ku sukulu ya ubusa? Ndimawuza kuti sindapita, koma ineyo ndili ndi mabuku amene amagwiritsa ntchito ku sukulu ya ubusa, womwe azibusa anu ena alibe. Nanga sinimadziwa kuti ine ku sukulu ya ubusawo sindinapiteko, koma Mulungu anandipatsa mwayi wodziwa kuwerenga, ndiye ndimawerenga. Ma dictionary anga pamene mbwembwembwe kuwerenga. Tsiku lomana ndimbira foni yawo, mubwere muzaphunzitse 21 days transformation. Ine simisala imeneyo. Transformation iyo ndi 21 days ndi wakauza chani anthu. Koma mwana wa dzonzi nalowa mu library yanga. Panopa dandaulo langa LOTI. 21 days yachepa, sina kuphunzitseni zonse. Uzifunafuna nzeru kuti uchite improve pa area yomwe ukuchita perform. Ambuye odziudalitse mawu ake awa. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.